A reuni mainta cu e partido Futuro, cu Gerlin Cruz y señor Geoffrey Wever, y despues a reuni cu PPA, cu señor Edward Peters y señor Otmar Oduber. Dus atrobe a scucha di tur nan posicion, nan di nan puntonan di prioridad, nan puntonan di preocupacion y nan disponibilidad si acaso nan por of kier forma den un coalicion. Dus a scucha tur hende, dus a finalisa e conversacionnan inicial aki, pero ainda falta un tiki follow up prome cu nos por yega na un conclusion. Anto esey nos lo bay handle awo. Esey ta na e partidonan pa determina cu ken nan ta papia mientras tanto, riba nan mes, pero pa den posicion di informador actualmente no tin un seguridad ainda of por ciertamente declara cu por tin algo pa gobierno, pero claro, esey ta ainda e meta y e deseo. Esey nos ta conversacion, no tin un mensahe necesariamente, ta un conversacion habri cu lo mester hiba cu gobernador ainda, prome cu por yega na raporta duna un rapport oficial. Si, actualmente no ta declara mucho detaye ainda di loke a conversa cu nos, dus conversa cu mi, pero por bisa si cu nos tin informacion di kico ta e disponibilidad di cada partido y kico ta e preferencia.